Kardom de ho don marli, pini ke nanglitum aphan nangpaklang ke jo, phri kethuji pu, phri ta, phri kethuji pu lasi di jo, phri ta angsu dope jo la, lahai jo, lahai lo angsu ke jo, angsu dai prek prak jo, lahai ke angsu sai de lo don marli jo. Lahai ke di phri angsu lok lo jo. Lang lo te te ta ke oche de ni jo, lahai ke angsu lok lo phri lahai lo. Lahai lo kethu nangpo hedi. Pilo ma la, lahai ke pi aphan lo ma pulote di lake ajat ta ra-i melo, ingnep ta ingnep pik lo pia he. Ingnep ta ingnep pik lo, anpar pima kaselam ta selam melo lake. La pini ke phri kethu si nanglitum aphan nangpaklang po. O kardom jo, non abang ke neli la, ladak la phri sa, pilo ma thubom lo, thubom sonbom lo, ke la, ladak sonbom nangpo, lason kesoi pen, nopa pensi soining athema lake angsu do mati te la iri pen lo ke chipnang ple lason ke kesoi lo ji, lapu natuan ke abagan lo don marli atum. Abagan thepik lake di, abagan the o la lake phuri un-e mati te. Lake athe lo jo. Lake athe. Chumi bola. Ola lason kethu chere ding athema angsu dopik mati di, anke angsu dopik jo, tosi lo un-e la iri pen di, la nopa pen asap so soi chet chet si ot nangji, lam kali pulote di angsu do. Komo pen lo kethu tang ta jo, lapu velang ta jo la, non abang ke, labang ke kethu tang lo ta me di, labang ke jo. Pilo ma angsu ek tangte lang, lahai ke angsu doprek lo, lahai lo kethu nangpo. Lahai lum nangpo, lahai lum nangpo anke. Iri pen cheplang ple angsu ta jo ekdom ingchim pikpik di mo, nang tarlut pote hedi. Nang tarlut lote don marli atum de lake anta so pik, pilo ma chipita ni lake sirim ta sirim pik jo. Chepeng ta chepeng ta pik lake. Don marli ne non abang ke phri pu chere ra chere pik ni angsu dopik mati di, angsu ta dopik anke lason. Ma abang su lo mati di ma bi. Hai kon kon ni, hai kon pite di angsu ta dopik mati di, don marli de. Lason di, la ding ok lote la chon ko, chon ko, la ko te la abang su lo ko. La ding ok mati, la ding ok mati di lalo chon ko, non ko abang di lalo de. Laso adim hedi don marli, laso adim ke la ajat ta avelo, lason lok lo, la phri lok lo lake. Phri man, phri la, lason lok lo lake, pirthe pen hedi. Pirthe mane la, ladak ke abagan si kaselam biar he lapu. Pu pen ta dolang, pu aling ta dolang, pu pen ta. Lason lok lo don marli atum lake. Ladak ke adim lo lasi. Nanglitum ta jongsi hedi lason nang-ik pulote hedi lo ta abang nanghumri non dan. Nanghumri non, nanglitum longponji la. Jo lahai labang ke, labang hedi. Jo labang ke neli kechupon tang lo labang hedi. O kopi aphansi neli laso ahormu kethu ma ke, kesoi ret ma pulote hedi chinine pulote hedi mo comments along arjunon, neli nangthanji lapen kopi aphansi neli kaselam ma neli non laso a video along neli paklang klem mo, next video alongsi paklangji, lasi nanglitum nanglangdun bomnon. Neli nangpaklang ponji jo lahai ke angsu lok lo, angsu dingpik lo, la, laso apot dingpik de lo don marli atum, la ding o lake. Santa un-e inutvet ke ja lake chilon ano. hedi hon ta kethu thang lo, anpar hem dam pu pi along ke. Kesang ta kesang lo, anpar ketang ta ketang lo, anpar non abang ke jo hem chedam pu pu ke la kethu thang lo. Jo lahai lo jo kethu thang la. Lake kopilo ma kapenchong-i pulote hedi la kopisi neli kaselam iji ma pu mo next video alongsi nangpaklangpo dei. Nanglitum neli video along pilo ma nanglangdun bomnon ke neli nangpaklangpo non laso video along abang kali, mo next video alongsi hedi. Mo next video alongsi hedi neli nangpaklang laso ahormu kopi an ma, kopisi neli kaselam iji ma, kopisi neli kapaklang iji ma hedi neli mo next video alongsi hedi paklang-i, lasi non laso video along ke paklangkle. Lasi neli ta non abang ke thu tang lo, thu tang lo mane ong-e cholang mo next video, mo pithe, mo kaprek arnisi hedi ako vangthulang, pini abang ke la-ansi thu pon chotpo, ong ke ong-e cholang he. Sitame laso apot abang ong-e cholang. Lasi pini abang ke la-an vetlo. Kelak ta kelak lo, kanchir ta kanchir lo. Non abang ke hem si kedam pu pulo. Lasi da kadokave ta atum methang me.